Hagajing lagai FIFA World Cup Under 20 hapring ke Italy Persia ke Australia. Haba pai shigna ke chinga lagai ke Italy kalau khurgan am job hadin bagalala ban Liem ke Australia da shigulanon. Hagajing lagai hapring ke Norway Persia ke Nigeria. Hagane ke chinga lagai ke Norway kalau khurgan am job hadin bagalala ban Liem ke Nigeria da shigulanon. Bari hagane ke shigul jung Norway la yo ban tap haga minit ke bashipeu lengbau holten. Hagajing lagai hapring ke Colombia Persia ke Saudi Arabia. Haba pai shagna ke cing lagai ke Colombia kalau khurgan am job hadin bagalala ban Liem ke Saudi Arabia da shigul lanon. Bari hagane ke shigul jung ke Colombia la yo ban tap haga minit ke ban riu phusau lengbau peria. Hagajing lagai hapring ke USA Persia ke New Caledonia. Hagane ke cing lagai ke USA kalau khurgan am job hadin bagalala ban Liem suk ke New Caledonia hadu khandai la kawai. Bad hagane ke cing lagai Ukraine uliyo ban tap hat trick. Hagajing lagai hapring ke France Persia ke South Africa. Haba pai shagane ke cing lagai ke France kalau khurgan am job hadin bagalala ban Liem ke South Africa da ar la kawai. Hagajing lagai hapring ke Spain Persia ke Morocco. Haba pai shagane ke cing lagai ke Morocco kalau khurgan am job hadin bagalala ban Liem ke Spain da ar lanon. Hagajing lagai hapring ke Brazil Persia ke Mexico. Hagane ke cing lagai baro artri ke kenhun ke Iakhait damar argul hadu pukut ke cing lagai. Hagway pat ke cing lagai hapring ke Cuba Persia ke Argentina. Haba pai shagane ke cing lagai ke Argentina kalau khurgan am job da laila kawai wala gai lekai Tang shipeu ngut nadu ke minit ke bashipeu hadin ke cing yoret kad player ujongka. Barhaga dengan cing lagai usarko uliyo ban tap argul naga bentak Argentina. Hagajing lagai Premier League hapring ke Everton Persia ke West Ham. Haga dengan cing lagai baro artri ke kenhun ke Iakhait damar shigul hadu bukut ke cing lagai. Ya ke shigul jung ke Everton liyo ban tap lengbau Michael haga minit ke khat pra. Bari ya ke shigul jung ke West Ham liyo ban tap lengbau Bowen haga minit ke ban riu thausan.